Un autre scandale vient entacher encore un peu plus, la gestion catastrophique d'Air Algérie. Initialement, lorsqu'on a vu ce chanteur de rail oranais prendre l'avion Oran Paris, on n'a pas voulu réagir, pour ne pas mettre encore de l'huile sur le feu. Car comme on le sait tous en principe, prendre l'avion Algérie-France, à bord d'Air Algérie est tout simplement interdit pour le reste des Algériens. Mais après avoir vu le coup de gueule de la nouvelle PDG de Tunisair, on s'est dit qu'on doit réagir. Comme vous tous, nous aussi on est concernés par le sort d'Air Algérie, qui n'est pas une compagnie privée, mais une compagnie publique. Donc chaque Algérien y a droit. Tout d'abord, avant de commencer cette vidéo, on tient à clarifier un point très important. Comme on a fait beaucoup de vidéos pour dénoncer cette mauvaise gestion d'Air Algérie, alors certains commencent à croire qu'on a une dent contre cette compagnie. Sachez qu'on fait ces vidéos, déjà parce que quelqu'un doit le faire, mais aussi et surtout, parce que cette compagnie reflète l'image de l'Algérie aux yeux des autres voyageurs du monde entier. Donc on aimerait que cette image soit la plus belle possible. Maintenant que c'est fait, revenons au sujet de cette vidéo. Mais avant de parler de ce chanteur de rail Mourad Jadja, qui se filme en train de prendre l'avion d'Oran vers Paris à bord d'Air Algérie, alors qu'en principe la compagnie nationale est censée prendre des passagers uniquement dans un seul sens, de France vers l'Algérie, et non l'inverse. On commence d'abord par ce coup de gueule de la nouvelle PDG de Tunisair. C'est une urgence, donc j'ai besoin de vous parler. أنا شديت Tunisair le 4 janvier. Bon, disons le 4 janvier صارت l'annonce. ما شديت كان هاك الجمعة 6:04 تاع الصباح. داكور؟ أنا عندي شهرين راهو نعمل في الاتيود نتاعي باش نشد تونيسير، معناها ما جيتش مانيش حاضرة. جيت حاضرة. جيت عملت ان باري اللي عباد تونيسير يحبوا ينقذوا تونيسير. أنا كي جيت لقيت في تونيسير لقيت طيارات باركة. لقيت طيارات واقفة على $200. لقيت عباد خايفة. لقيت ناس ما تنجمش تاخذ قرارات. لقيت وضعيه توجع. بديت 6:04 تاع الصباح نهار الجمعه، عملت 48 نون ستوب. وانتم تعرفوا انا نخرج من جيبي باش الكاترين درجه تخدموا كالكو فول، ان فول بار جور تحط فيه الفلوس وتخرج الماكله. انا جيت لقيت عباد لهنا رجال تبكي. صافي 10 جور 10 ايام 10 ايام نخدم باش يقبلوني نقابات، يجيبوا لي الناس اللي هما ما همش ولاد تونيسير، يعملوا لي سيتين ا دو با من سان دوبيراسيون اللي هي ريسك، هذه فيها ريسك سيكوريتير. يجيبوا لي لهنا ناس البارح دخان بيتين لهنا 3 ايام دخان ماكله. سامحني نتكلم رامي باش تعرفوا في الرميل باش تجي لهنا. اسكت عليه. سامحني جاوب شكونك انت؟ ما تجاوبش. انا نورمالمون نجي نعمل انونس نتاع ادفايزري بورد، مجلس استشاري. شكون جايبه فيه دي بي دي جي نتاع لي بلو كروند كومباني ايرين او موند. جايبتهم في مجلس استشاري لتونيسير على جايين على خاطر انا من الاكسبيريونس نتاعي على ليترونجي كي يشد ميجا بروجي ينجح. دونك انا كي شديت تونيسير معناها تونيسير باش تنجح. شنو اللي صار؟ عديت 3 ايام جو سوي اون تران دو جيري ان دوسيي دو جون اللي هما ما همش يخدموا في تونيسير. سمعتهم، بعثت لهم كل واحد من اللي يجوا لولاد البلاد، بعثت لهم كوارب، قلت لهم اكتبوا لي ايش تحبوا. بعثوا لي قلبي وجعني، تعبين، خدموا ما صار لهمش كونتراتواتهم، مظلومين. بعثت لهم لكن قلت لهم الناس الكل راني جي بري اكسيون باش نعمل كوميونيتي واضحه، يجوني بها السي في نتاع العباد انونيم، كل باق انونيم، والارقام تبقى عند النقابه والاسامي تبقى عند النقابه. وانا ديسي لو 28 نحل لكم المشكله هذه. كان بالترجيل ولا مش كان بالترجيل؟ 95% منهم يروحوا، اكثر من بعثت لهم شوكولاته زاد. يقعدوا لي البارح كلكو زال هنا اللي انا عارفه علاش قاعدين غادي. دونك انا اليوم نحب نسالكم الناس الكل، تحبوا تونسير تنجح ولا؟
تحبوا تونسيا تنجح وعائلاتكم يبقوا لاباس وتخدموا على روحكم ولا؟ مالا انا السياج هذايا ما عادش نحب حتى غريب يبات لي لهنا. ماناش غراب احنا ماناش غراب Une dernière décision. انا ما عادش نحب دخول الديريكتور والعباد كاين دو كلاس معناها عبيد ووحده. فما باب واحد الناس تدخل بكرهبه تدخل منه، الباب قدامي الناس كل تدخل بكرهبه من غادي. هذه اول حاجه. البياتون تنجموا تدخلوا من تالي. الباركينغ الناس الكل تنجم تحط كرهبه وين تحب ابار السيركل هذايا بور موا اي بور لي انفيتي. اي اون ديرنيير ديسيزيون، ما عادش نحب حتى بيرو في البنيه هذيا يتسكر بالمفتاح. واضح؟ ربي معكم ناس الكل. Très émouvant, mais aussi très courageux de sa part d'essayer de s'imposer autant que femme dans ce milieu d'hommes. Sans parler de son jeune âge. Seulement 36 ans. Les Tunisiens ont vraiment eu beaucoup de courage pour la nominer comme le sauveur de leur compagnie aérienne. Mais ce qu'on retient le plus dans ce coup de gueule, c'est que même si sa mission s'annonce extrêmement difficile, mais on sent chez elle une véritable volonté de bien faire. Et surtout de prendre des décisions audacieuses. Chose qu'on risque malheureusement de ne jamais voir en Algérie. Des PDG aussi jeunes, et qui vont surtout avoir carte blanche, pour faire leur travail. Pourtant dans la foulée, Air Algérie a aussi changé de PDG. Mais avez-vous vraiment senti un quelconque changement, dans la gestion d'Air Algérie? Hélas non, du moment que ce chanteur oranais a pris l'avion d'Oran vers Paris, alors que le nouveau PDG était déjà en poste. باي باي أورون، j'arrive Paris. توحشتها فرنسا، نموت عليكم. Et quelques jours plus tard, il a justifié qu'il était en droit de prendre cet avion, du moment qu'il avait une résidence française. اللي هو انا جاجة مراد جاجة شيخ مراد، بون كيعرفوني كيما اسمي كيما نكوتي كيما اسم الشهرة. انا عندي اقامة فرنسية. اوكي، الحاجة الاولى انا عندي اقامة فرنسية. ها مكوانطي، ها البيرمي وها لا ريزيدونس. اوكي، ها البيرمي وها لا ريزيدونس. عندي الحق باش نركب الطيارة ونطلع لفرنسا ولا لا؟ La réponse est oui, mais pas sur Air Algérie. Vous n'avez pas le droit de partir en France avec Air Algérie. Du moment que c'est Air France qui s'occupe du rapatriement des résidents français. Tous les Algériens qui ont une résidence en France ont dû acheter un billet aller simple avec les compagnies françaises. Et n'ont absolument pas le droit de partir avec Air Algérie. Alors la question qui se pose maintenant, c'est pourquoi lui, et certaines autres personnalités, ont eu des exceptions. Pourquoi ces deux poids deux mesures? La réponse on l'aura probablement jamais.